Pozdrav svima i dobrodošli u novo izdanje video magazina o digitalnim tehnologijama. U ovoj epizodi Terminala pripremili smo vam prikaz jedne robusne mehaničke tastature koja dolazi iz Alienware-a. U Tech rubrici imamo jedan drugačiji i zanimljiv e-čitač, dok je mobilna aplikacija namijenjena novim, ali i starim vlasnicima pasa. Naš dežurni gamer se zabavio uz priču oko jednog japanskog horora, ali sve to, kao i obično, stiže nakon svježih novosti. Udobno se smjestite, pa da krenemo. Honor je na domaćem tržištu prilično poznat i zastupljen brend i jedno od onih imena koji su poznati po dobrom odnosu cijene i kvalitete. Ovaj put predstavili su svoj novi Honor X9 5G telefon. Honor X9 5G je uređaj koji donosi ekran sa IPS matricom dijagonale 6,81 inča uz rezoluciju od 1080 x 2388 piksela i osvježavanje slike od 120 Hz. Obzirom da je pripadnik srednjeg segmenta mobilnih uređaja, pokreće ga 8-jezgreni Qualcomm 695 chipset sa 5G podrškom. Uz njega će na raspolaganju biti 6 ili 8 GB radne memorije, kao i opcije za 128 GB ili 256 GB prostora za pohranu podataka. Sistem kamera se sastoji od 3 senzora. Glavni ima rezoluciju od 48 megapiksela, a tu su još makrosenzor i senzor dubine sa rezolucijama od 2 megapiksela, dok selfie kamera ima senzor od 16 megapiksela. Baterija kapaciteta 4800 mAh ima mogućnost brzog punjenja od 66 W, a telefon će se isporučivati sa Android 11 operativnim sistemom i Magic UI 4.2 interfejsom. Cijena će mu iznositi 238 eura, a prodaja prvo kreće u Aziji. Amazonovi Echo Show uređaji prilično olakšavaju svakodnevne video pozive između prijatelja i članova porodice, a sada je kompanija predstavila uređaj koji će to olakšati i onim najmlađim korisnicima. Tako je Amazon dizajnirao novi uređaj pod nazivom Amazon Glow, koji je zapravo videokonferencijski alat za djecu. Naime, on integriše ekran od 8 inča i kameru za video pozive, ali vjerovatno najzanimljiviji dio je projektor koji omogućava projekciju vizualnih sadržaja na ravnu površinu ispred uređaja, poput interaktivnih igara, knjiga sa pričama i sličnih materijala. Projektor stvara površinu dimenzija 19,2 inča koja je osjetljiva na dodir, zahvaljujući kameri koja prati pokrete ruku i prstiju, pa bi Glow mogao biti sljedeća velika stvar u tehnologiji prilagođenoj djeci. Uređaj dolazi sa jednogodišnjom pretplatom na Amazon Kids Plus servis za pristup brojnim sadržajima prilagođenim za njega, a njegova cijena iznosi $300. Ove sedmice vas pitamo. Prije nego što su postali svjetski poznati po telefonima, po čemu je Nokia bila ranije poznata? Teško da možete naslutiti, ali sve detaljno pojašnjavamo za nekih 10 minuta. Dobro je poznato da Dell u svom portfoliju ima Alienware brand za kojeg zna svaki ozbiljni igrač. Visoka reputacija i kvalitetni proizvodi zadržali su se i pod okriljem Della, a mi smo imali priliku isprobati jednu njihovu periferiju, tačnije mehaničku tastaturu. Alienware tastatura koja dolazi sa oznakom 410K sa prvim dodirom će vam dati do znanja da je ispred vas potencijalno ozbiljna periferna jedinica. Njena masa od preko 1 kg definitivno odskače od prosjeka desktop tastatura, tako da je nije baš jednostavno pomaknuti kada se smjesti na radni stol. Drugo što ćete sigurno primijetiti je vrlo agresivan i minimalističan dizajn koji kombinuje metal i plastiku, pa sve djeluje i izgleda robusno i kvalitetno. S donje strane su i rasklapajuće nogice koje omogućavaju podešavanje nagiba pod dva ugla. Ovo je tastatura koja se na računar povezuje putem USB porta, a o kakvoj kvaliteti je riječ govori izuzetno ojačan i debeo pleteni kabel dužine 2 metra
na čijem su kraju dva USB priključka. Jedan je za samu tastaturu, dok je drugi zapravo USB hub ili produžetak, jer na samoj tastaturi imate na raspolaganju jedan USB priključak. Zgodno rješenje za priključivanje nekog miša ili druge periferije po izboru. Sa prvim priključivanjem postaje jasno da tastatura nudi i RGB pozadinsko osvjetljenje ispod svake tipke sa skoro 17 miliona kombinacija boja, čiju jačinu je moguće podešavati u čak 10 nivoa. Naravno, uz prateći Alienware Command Center, mogućnosti tastature značajno se šire. Moguće je kreirati razne makrokomande, reprogramirati tipke, mijenjati pozadinsko osvjetljenje i sl. Tastatura ima klasičan raspored tipki, s tim da ćemo iznad numeričkog dijela pronaći i dodatne tipke za kontrolu glasnoće te one za kontrolu multimedije u kombinaciji sa function tipkama. Međutim, šta je još specifično za ovu tastaturu je to da je riječ o mehaničkoj tastaturi. Ista koristi odlične i veoma pouzdane Cherry MX Brown prekidače. Svi oni koji vole tastature sa tipkama dugog hoda uz vrlo odmjeren povratni taktilni osjećaj, na ovu će se tastaturu brzo naviknuti. Pored toga, prekidači su umjereno tihi, a tipke vrlo prostrane i komotne. Nije izostavljena ni anti-ghosting tehnologija, tako da će svaki pritisak tipke biti pojedinačno registrovan kako bi se osiguralo najbolje moguće iskustvo tipkanja, što je jako bitno kod igranja. Na kraju, teško je ovakvom komadu hardvera pronaći neku veću zamjerku. Neiznenađujuće uz premium kvalitet ide i visoka cijena. Ali jednostavno ako želite robusnu, izdržljivu i ozbiljnu mehaničku tastaturu, bez obzira da li se igrali ili dugo tipkali, uz Alienware 410K teško ćete pogriješiti. E-Ink ekrani uglavnom se vežu za čitače e-knjiga, digitalne natpise i slične aplikacije. Međutim, kineska kompanija Hisense, koja već ima mnoge uređaje sa ovom vrstom ekrana, jedna je od rijetkih koja se odlučila za eksperiment uređaja koji izgleda kao telefon sa e-Ink ekranom. Naime, Hisense je lansirao novi uređaj koji je i u ovom slučaju zapravo pozicioniran među e-čitače, ali bez problema može biti kao zamjena za telefon. HiReader, kako stoji njegov naziv, ima specifikacije koje mogu parirati nekom telefonu iz srednjeg tržišnog segmenta i pokreće ga Android operativni sistem. Uređaj ima 6,7-inčni e-Ink ekran rezolucije 1280 x 825 piksela sa podrškom za do 16 nijansi sive, prednje svjetlo sa 36 nivoa svjetloće, kao i podršku za kapacitivni unos dodirom. Oblikovan je više kao telefon nego tipični e-čitač, a debljine je samo 7,5 mm i teži samo 177 grama, tako da je mnogo zgodniji za prenošenje i rad od drugih e-čitača. Zahvaljujući Unisoc T610 osmojezgrenom procesoru, 4 GB RAM-a, 64 GB prostora za podatke i Android 10 softveru, HiReader je ipak sve straniji od konkurencije. Ne samo da ga možete koristiti za čitanje e-knjiga ili reprodukciju muzike, uređaj može pokretati i Android aplikacije. Nema nativnu podršku za standardnu Google Play prodavnicu i Google servise, ali njegova Aurora Store je klon prodavnice sa otvorenim kodom, pa je moguće preuzimanje mnogih Android aplikacija uz limitiranu podršku i potpunu funkcionalnost. Baterija od 3000 mAh će obezbijediti dane autonomije, a ovaj zanimljiv miks e-čitača i telefona dostupan je u Kini po cijeni od oko $280. Među nama je sve više onih koji se odlučuju za suživot sa nekim kućnim ljubimcem, što su najčešće psi i mačke. No, kako bi se sa njima provodilo ugodno i kvalitetno vrijeme, neophodno se potruditi i oko pravilnog odgoja. Posebno za pse. Zato imamo jednu aplikaciju koja bi novim vlasnicima pasa mogla olakšati svakodnevnicu i jednima i drugima.
Aplikacija pod nazivom Dogo namijenjena je svima koji žele svog mladog psa naučiti osnovnim pravilima ponašanja i poslušnosti, zajedno sa socijalizacijom kako sa ljudima, tako i sa drugim psima. Naime, aplikacija je bogata instrukcijama i treninzima uz koje se pas može naučiti prvo onim osnovnim naredbama, a zatim i kompleksnijim trikovima ukoliko vlasnik želi razviti što veću povezanost sa svojim psom. Kroz kratko uvodno profiliranje vašeg odnosa sa psom, aplikacija će ponuditi program treninga uz naravno vježbe i igre koje možete pratiti neovisno. Mnogo toga se oslanja na takozvanu kliker metodu, tako što pokrećete ugrađeni virtualni kliker gdje vaš telefon reprodukuje klik zvuk. Aplikacija nudi i brojne članke i druge korisne sadržaje koji mogu biti vrijedni i onima koji već imaju psa, kao i onima što su se tek počeli upoznavati s njim. Aplikacija je dostupna za Android i iOS uređaje sa besplatnom osnovnom verzijom, dok je za otključavanje dodatnih sadržaja dostupna i njena premium verzija. Japanski horori oduvijek su nam bili dragi, zbog čega smo svojevremeno objeručke prigrlili originalni Evil Within, a nekoliko godina kasnije i njegov solidni nastavak, i zbog čega smo se itekako radovali novom naslovu talentovane ekipe iz Tango Gameworksa, koji je sada konačno pred nama. Ghostwire Tokyo vodi nas u nešto drugačiju verziju japanske prijestolnice nego smo navikli i jednu gdje ćemo umjesto miliona ljudi sada zateći samo prazne ulice. Zapravo ne u potpunosti prazne obzirom da ulicama ovog Tokija lutaju duhovi i druge nadprirodne nemani iz japanskog folklora koje su izmilile od ko zna gdje nakon što je njegovo stanovništvo jednostavno iščezlo. Kako i zašto, to će biti na vama i na vašem liku da otkrijete kada se već ne budete borili sa svim tim duhovima iz prvog lica, koristeći magije bazirane na vjetru, vatri i vodi, ali i dobri stari luk i strijele. Osim toga, ponekad ćete se moći i šunjati, a tokom borbe će biti važno i pravovremeno blokirati protivničke napade, što će sukobe svakako činiti zanimljivijim od pukog ofanzivnog pristupa. Očekivano borbu će još zanimljivijom i kompleksnijom činiti i koje kakve nove vještine koje ćete otključavati i unaprijeđivati tokom igre, zbog čega vam ne bi trebalo nedostajati ni motivacije za istraživanje mračnih uglova njene mape. A obzirom da je u pitanju open world naslov, od Ghostwire-a možete očekivati i gomilu sporednih aktivnosti i questova koje će vam nekada davati i simpatični kućni ljubimci iščezlih stanovnika Tokija. Šta više, neke od izgubljenih pasa ćete moći pomaziti i nahraniti, nakon čega će vas, za nagradu, odvesti do vrijednih resursa ili interesantnih i misterioznih lokacija. I dok su borba i questovi bitni aspekti igre, ono što će ih povezivati je možda i njen najveći kvalitet. Naravno, govorimo o istraživanju njenog svijeta i uživanju u njegovoj mračnoj atmosferi. Lutajući ulicama Tokija ćete tako svjedočiti ne samo njegovoj impresivnoj modernoj arhitekturi, već i ljepoti drevnih hramova, a na raspolaganju ćete imati i magični grappling hook za pristup inače teško dostupnim lokacijama poput krovova obližnjih nebodera. Usput moramo pohvaliti i impresivan dizajn raznih duhova i drugih nadprirodnih stvorenja koja ćete susresti tokom svoje avanture. Ghostwire Tokyo tu apsolutno briljira, što će vam potvrditi i ostali zaljubljenici u japansku mitologiju i folklor čim ga zaigraju. A sada vas moramo ostaviti i vratiti se Ghostwire-u. Čeka nas grad duhova koji treba spasiti i otkriti njegove tajne. Težak je to posao, ali nekoga mora raditi, šta da vam kažemo. A evo da vidimo po čemu je to Nokia bila poznata prije telefona. Telekomunikaciona kompanija Nokia, poznata po izdržljivim telefonima i njihovim melodijama, prvenstveno je bila uključena na mnogo tržišta. Ipak, početkom 20. vijeka, akvizicijom Finnish Rubber Worksa, Nokia je u Finskoj bila glavni proizvođač gumenih čizama. Dio proizvodnje gume u svom portfoliju su zadržali do 1980-ih, a nakon toga je nastao i Nokian Footwear, čija gumena obuća se i dan danas može pronaći na tržištu. Tako se ide od gume do telefona. Eto,
Toliko za ovo sedmičnih 15 minuta priče o raznim digitalijama i gumama. Do iduće subote tu je naša web stranica, YouTube kanal i Facebook page, pa se mi gledamo za tačno 7 dana. Ćao!